Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, kembali lagi bersama Kopin Hafiz channel tentunya di budidaya pisang dan tanaman. Nah uh, pada video kali ini uh, saya ingin menunjukkan ke teman-teman semua mungkin ada yang belum tahu saya akan sedikit berbagi pengetahuan tentang uh, singkong ya dimana singkong mentega dengan singkong Singkong lemak ya kalau di tempat saya namanya. Oke, teman-teman bisa kita langsung saja ke singkongnya ya daripada uh, saya banyak bacot ya uh, tidak bermanfaat atau saya membodohi teman-teman. Di sini teman-teman bisa lihat ya. Ini adalah jenis singkong mentega ya. Ini ada jenis singkong mentega di mana sif sifat dan ciri-cirinya adalah uh, apa namanya? Ini kulitnya, ini kulitnya ini halus ya dan warnanya uh, merah ya warnanya merah. beda halnya dengan singkong yang lemah. ini adalah uh, permukaannya atau mungkin uh, sifatnya adalah kasar, Dimana kulitnya kasar ini, sisik-sisiknya seperti kasar ini dan warna warnanya itu hitam ya, warna hitam. oke, okay. mungkin untuk teman-teman semua, uh, lalu kita lihat untuk yang sudah dibuka nih, uh, sudah dibuka ya teman-teman. ini adalah yang saya buka ini adalah jenis singkong mentega ya, jenis singkong mentega. ini Warnanya sebenarnya kuning ya, kuning. Cuman untuk kelihatannya sepertinya si putih ya, kalau dari e, kamera. Tapi sebenarnya ini adalah warnanya kuning ya teman-teman ya. Kalau untuk di makan sebenarnya bisa mentah dan warnanya pasti rasanya juga manis. Saya makan, wah bener manis beneran ini, teman-teman bisa -teman, rasakan kalau saya bohong ya. Ini bener nyata. Oke okay, teman-teman ya, apalagi ini kalau sudah direbus ini rasanya uh, sangat manis sekali Oke okay, teman-teman ya, uh, mungkin hanya itu yang ingin saya sharing Mudah-mudahan ini bisa uh, memberikan sedikit ilmu dan pengetahuan tentang singkong Oke, okay, jangan lupa tekan tombol subscribe, like, komen, dan share Agar uh, saya semangat dalam membuat konten Dan akhir kata, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh